Республикӑра Чӑваш наци конгресӗн «Аваллӑха упраса, малашлӑха ӗненсе» проект пурнӑҫа кӗрсе пырать. Конгресс хастарӗсем Чӑваш Енри чылай районта тӗлпулусем ирттерчӗҫ. Хальхинче вӗсем Елчӗк районӗнчи Тӳскеле ҫитрӗҫ. Хӑнасене ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе, ҫӑкӑр-тӑварпа, ҫӗнӗ культура керменӗнче кӗтсе илчӗҫ. Виҫӗ ҫул каялла хута янӑ ял вучахӗнче тӗрлӗ йӑла-йӗрке уявӗсем иртеҫҫӗ. Ял ҫыннисем чӑвашлӑх енне ҫаврӑнма пуҫлани тен ҫакӑнпа та ҫыхӑннӑ, палӑртаҫҫӗ конгресс хастарӗсем. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – авалхи йӑла-йӗркесене упраса хӑварасси, вӗсене малалла аталантарасси, паллах, ҫак ӗҫе мал шухӑшлӑ ҫамрӑксене явӑҫтарасси. Ялсенчи клубсем ҫумӗнче халӑх ансамблӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вырӑскассинчи «Шанӑҫ», Ҫӗнӗ Пӑвари «Илем», Тӳскелти «Шуҫӑм». Вӗсем пурте чӑвашлӑха сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак проект аваллӑха упраса, малашлӑха ӗненсе чӑн-чӑн пысӑк ӗҫсенчен пӗри теме пулать чӑваш халӑх халӑхра. Мӗншӗн тесессӗн паян эпир хамра валли мӗн чухлӗ япала пӗлтӗмӗр. Пире ташлама, ҫӗнӗлле урӑхла юрлама вӗрентрӗҫ. Сӑвӑсене мӗнле интонацисемпе каламашкӑн вӗрентрӗҫ. Тӳскелсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа вӑрҫӑ чарӑннӑ сценка кӑтартрӗҫ. Вӑрҫӑ чарӑннӑ! Тӳскелсем пӗр шухӑшлӑ пулса ҫавнашкал тӗлпулусем малашне татах та пултаруллӑрах ӗҫлеме вӑй-хӑват панине каларӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Зоя Яковлева.